Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mbarbure muslimi fanye mbarbu khaybu muslimi ya khaybura aura émission nara l'islam pour tous. Aura émission qui est climatée dans nabe comptoir esclave de Dieu. Wonu sene to alo on la makinere annonce na naba on fama épisode singé na yifalade di série Arilinea avant et après le mariage. Donc na kui on va faire foutifé nan falade, on va faire dembaya fait nan falade. Nana ranna sugandi à titre sugandi avant et après le mariage. Ba inu futi fe falama benu futi rari benu futi raba anu futi fanu raba role na meni bini khabore mu fang bore fangono mane khabore fam mu fang bore fam fangono mane. Donc ala tingo mfa mane na birin faramodeya on aurait avant et après le mariage. Kono moi ma irende falafi moi ma point de souligner fait sinde point mundu naki benu nga fala futi benu futi rali ou maintenant fala basinde avant na avant to uma to série hindi mananana benu futi rali. Donc benu nga sona thème kui benu nga sona détail kui mfa mana souligner des sinde muslimi yamabe futi mufindi siranna na ba ma hazara yaraba, c'est-à-dire souci fala mana ma un tantaima asalang ama awa hamu salama awa non futi findi senana ina ganna ba ma kiyandema na kiya fo yana kolon hana mara haymu saraba na kiya hali saraba anaka nyokon ira fole amu nyokon mera la nyonyi anaka nyokon ira tagi amu nyokon mera la nyonyi tanke imu yara yikrama awa umfa manana nyitade omborbe umfa manana masende omborbe asinge alon to afala o bena ki futi hazar mara nanara wonna gibirin kui ba hazar nara nu away mu ifalama inu wana ho ina na bama. Donc point on fa fe na ramma benu futi rali khamela ma anan siraba ginela ma anan siraba. Question très très importante. Afindi gine kima afindi rame kima ila mena siraba ila ma ina senye on fa fi na nan falade ila me rôle film nan ba principalement rôle film nan na rôle principal la gi rôle bore betende na ino manarira bade netang ilu maraba afang ina araba afang. Mais na principal la primordial la on fa fini nan falade. Donc on n'arrête nto wa enfe mo enfe c'est saranama c'est saran mo enfe nanama c'est saranana na principal la asinge mo enfe kitabu senyangi ala na guru ma Allah subhanahu wa ta'ala ana na guru awonga wali ara afriande wa enfe ala khaira nkila Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha hadith nanna anare recommandation enare falawombe anu interdiction enare falawombe mwa mananana
asarende moi ma science d'arifan scientifiquement na fande fala mana ku men na ramun kila matandi ma ifa ina hala matandi donc moi mana sende kila sakan nan fari donc gisinge ino wa bene futi hali bene ra Guinée choisi bene ra Cameroun choisi il a mena siraba asinge il a mané une question c'était bon qui suis-je ndena ntanna kono na question il était mon man répondre dego ita mon man question yabi fide ira non di fina yabi qui ça serait impossible. Il a même rien à m'offrir, ne rien m'a suera, ne rien colon. Alors, il boit fin. Bon, il est boit fin à Toronto. Donc, on a choisir à qui. Alors, ingana à Balori, il mort ingana inga Balori. Isiga inga mori a nga mfarene ira falambe defo mundu inanna qualité mundu inanna ira defo ane falebe ira qualité ane fam falebe nanage peut-être reba fanana pour avoir plus d'assurance isiga na fanyiri mba moi mané ram ma défaut falambe moi mané ram ma qualité fam falambe ibana falebe ingana falebe khanere nge muna ibabe muna afalu kyoki imoma mrinde na yi imoma mrinde na ya hori afindi tenen na afindi sogora afindi dendera etc ameriyo na antan ira mori na ga défaut kolom mané kono bara gi défaut nun qualité ire to mon se manna fala ina ma na question ça il était répondu ba l'air ndena ibuna dama di ka défaut anomalu da ma kolon défaut ne ou bien ali mané a kolon défaut na mais atondi mané ka ndena na wongo ni il fala mana gambe orgueil nana fala me beler ndana ka na mabrana fi fora fa anira tondi quoi anira tondi na fema mais resa sigamiri yire alo ngara miri ibabara miri na no mo wende be inu ira kobre dunia fari inu ira menge afari inu ira sese anondi falebe ino mana kolonde défaut mundu namma anun qualité mundu nanna akolo muse mena défaut nun qualité ma horin fe ine ma horin fe ne ala ko in rina ran femma kaisa fin di ginenan ido ma na ran ron kaisa fin di khamenan igine na ran femma igara suyo kumma o ga défaut ina ma fin di kerena de kono ben ngamen lisinde na défaut yi asinge na fala manebe alko igano amasara de igano katale ya améliorer voire même ya changer akorogo parce que senara défaut senan na défaut ra ibuna adama di aga défaut masara fi combat ya tinara ini ni nan girife naki fo iramini na fe kui wali huri munaki wali lamma di mara kono khali aneni la gara ba ino mané donc il nan défaut e kolon allo l'air ndenana ino ma falli be boyebo ino ma falli be imukiti ma des trucs comme ça itan na kay mayo ma peut-être ya fallait na c'est mara kono khawonu mire na malangi afindi mana fendi ndira na hanno ma problème ba kedde ira foyer ku l'air bidi défaut gbegbe na na mire mulu ma défaut mi ma mais défaut ndena ayema na wonu mire la nkono
défaut na anoma ludera mais am me déranger moi. Donc na défaut molé c'est passable au fait. Donc du coup ene gana défaut kolonde kata ine combattu ietema. Ah ene re amboyen bo. Nakata ngamboyen giri. Hali mboyen te fe manga ni alo mboyen mutere. Nkata na giri. Ibara no menira au fur et à mesure toujours ita manga naraba e fala logo ebe han ita sa gine fe mo logo na e fala logo ebe han isa khame soto mo logo na inu na giri natan inu naraba ali mane ibara no iyete ga defo geride kono nagamuna kida baranyo ini gine fe mo sono ou bien ni khame fe ma ini dogo ma khame khon na ramène fa ou bien na guinée ina ga waron ina matinde ou araba a peut-être au batari ou bien on a merindé dans concurrence fait non ala na reumba kitabu senyang reku abeni ra batu era kolon sinde ba hali walinara ini wali ora bama normalement rewa mana wali rafang fuira amatinkan fuira formation naba na tayene fa na wali rabade ali ma problème yomi ma donc na kui ala to bara onti nara wonga kolon sinde be no nga batu ene gina hanfan na sofi irumma parce que wonga fala omborbe na non dira futi saka ina bade mara Fouti sende mara quoi mode mara to gikinara tina kiak bete no na mara Fouti choix pour le meilleur et pour le pire et na vala mikibe il a fait choisir imu minima na kan kuisono fo saya ha na fe matwa fa na de na choisi qui matode ma rorinti na fe ma de donc ira Guinée il faut faire une ramfende ou bien ramé na ramfa fait fende i kata mane wudoko wule muna na kan nadi afala fe mpende nde fala alko ngai boyra fama ou bien alko nga convaincu ba gine faina ra to fa tiki fa alko na mabanyi ou bien ngi ramé se na ida na fotita etaje na yikinara alko na mabagi i wule fala na maradi wudoko mane en tant qu'adulte, me rikageli ma frini ne rikageli baraso odoro a iwa mangon futira iyo mpa wa meron ito kitama ira famma problème munana maintenant fo nga wen defo ndi nera ira ne falambe defo ndi na nga ne falebe qualité ndi na nyi nga ne falebe qualité ndi na ira ne falambe mais dans la sincérité omu wayen mare alko robor boyra fa umadi wo wayen mane alko na haniema nondi wona ham fala mo borbe wono ma kolonde est-ce que wonungi wala mo dogo natam fala fi na re point nanaki dine den na ham fala ri science fan den na ham fala donc wonu wayen a di ntam boyen bode akole ni fa mrini fa fale be a boyen bo ina ga boyen tefe matanga mane ibala to afindira ginera afindira kamera parce a boyen bo déjà bar na fala atam boyen bo donc a boyen te ma fi na rima ine ndedi éviter mane mais na muna ki da fa nga ete luna ki ntam boyen bo non afanna na combattement alko andira ba boyera alko hayam boyen ka guru mais ani combat ba ma be mabri il faut éviter ma men bi dans l'intérêt de votre couple, dans l'intérêt de votre relation. C'est pas intérêt de peut-être cobri ou bien de quelque chose d'autre. C'est dans l'intérêt de vous deux. Et voilà tout. Donc du coup, on a fait expliquer au bout de il fait défaut dans moi. Mais par exemple, Guinéen ou bien Ramen et Nemouma, bizarrement comme ça, et nous fait retenir. Mais il est négligé. Défaut beau.
mais des fois de no malu de tanna itanna gamma to fiki des fois de lu ntanna ali me kana des fois ntanno mana accepter da musse se kanamma mais des fois de ntanna namuno ma khande tamma namuno ma khande tamma donc du coup khasali muna fale tambe onna gara ba senda dari onna ma furku abor fari ha iso après fa sana découvrir gi défaut ya gi nagira ibara to donc na défaut na na yuge kiyama défaut nde fa na na fure kiyama fo ngana fam fala parce que ino ma ginen de todia e bar sa fala be hôpital gi problème ne ma ha di bar fe kui temunde iya muno ma di bar de sono ina expliquer be hôpital atanu ala tagi maintenant eno ramène de borto atoki tanto fan arayabu afata wende anyatri ou bien dine la fainara mais ena ga muno ma di bar de ou bien problème de na ma fa na dandang afano di bar de wonu ramène au borto na signala be ana wa fa finda be surprise la ou ra fouti kuisono mon ngi bar marié 1 an 2 ans 3 ans amu furfe amu di bar fe donc na kui khayna signala be a folé alima khakhli préparer na khilima ani tongo na fari wala ba salé kono khaymuna fala be anaka se marié atam fa sa kolo e bar sa fale be hôpital ou bien hala mu fa kolo bara fale be na fa sa to e muna di bar fe nano ma fi problème ngure sa so de utagi ha ya sa fi digina beta fi la donc na point nana mais ramé femme ma bili la même chose anoma fal de ramène de be ita muno ma di barde ou bien problème de ne ma fo kana dan dai fa no di barde ina ma gine marié de alima di medi araya buwi awama hadi esto ita mfana tungo iya kolo yati amuno ma ita muno ma di fidama ita muno ma ne da hadi bari ifa tungo yara suyu maintenant wo fana nan folo masono kiribi karaba nya kele nya fi nya saka amu tege fi nanan fasiga masono temedi temunde anira ya wama halala mayuge fa ina gira ba muno masono donc fo ngana fam fala mburbe nana défaut de kui mais défaut naturel lara anoma fin de furera itanga ma créer yetema mais atobara fin de furera no yo mo fure choisima afale imala mboribe donc na point nan naki défaut e kia nan naki mais na qualité ndena ino mane fa qualité c'est très important aussi rafala iwarato Kamendena, ils sont intelligents, elles sont intelligentes et tout. Mais bien, qualité nanaki, mrinde na recherchement. Il va tout. Mrinde na recherchement. Donc, il faut nous expliquer, il m'a l'ambouré, qualité beau, il va tout. Donc, même bien be kelema. Itangbe, il n'a expliqué ma, il n'a ma oulé fala. A colon, il est marié ma. A kolon igbe alugunalo sankiri ina siga makiti sankiri sarade sankiri gbe na makiti atova nye nana asare boroko nana asare goroko nana kono ka sankiri tofan kono asare boroko itam fasakiri nana afalo amula mesanyi khaya asara tofan kyo emuna fam madi khaya asara asare boroko kyo emuna fam madi amula mesayi donc Guinée fan nana kine xamé fan nana kine ini dogo ma xamé na rango ini wama dogo Guinée na ran dogo fe ina ma wulé ran fala bedi non di fala bedi monsieur ntan ne kine de ntan wama nyefe kine de wama Guinée ngonde donc ini ra qualité ni ra défaut fala be ama to mane ana fam be anomalie de l'air ndena défaut ndena mirima amu faibede mais ya mato est-ce que non ma sara dai
Ola na fama bon ibara gi fala gi c'est acceptable gi c'est bon mais gi bore ndam faida on fa mana gi masal de parce que gi tamuno ma fandembe hali afan engageri ari accompagner o masara mane parce que enare sosé ratalinara agudu mu bomboma ngi na andundo gudu isese fala adundo ina bomboma di adundo den na adundo menne donc du coup on aurait ini ira defo e fala nakanya mato irana defo yama defo ndina na c'est passable defo ndina na non natamula madangi ibarato allo ita musulmi mrinde naka wayron musulmi jinani ira mrinde naka wayron ntam beremi nanna de ntam yena lananna de ntam musalima de ntam muna ala fede iwa futi on kyoke ma fala de amirina kam mudo khameta jinena kam mudo khameta ana faka aso ma jaganna mane na mu fala de ona kolo bini wa ma khameta na ngon irira vie construit irira de bari ira mo ira imuna fambeni kelma dunia logona kay onna kolo kono nana maye de iri yete fam banyo nana maye de iri yete fan tifema na kan fan anye maya mufa makore na krara ina kan finfi c'est-à-dire ina ariana na kan finfi ina ala na kan finfi imuna soto donc nana naki khame weron point singe na nansira point singe ou bien rewa ginero aha dine onna mana wule fala ombor bede ba so se na ga awen den na kan to nyaako ona nan falama onna mana no ombor de khame yo khame iwa ma ginero aha dine ma to sinde banki la sallallahu alaihi wasallam awon recommandé ne aha hadisi senyan ekui anare aha wo gine femma wo ga fin soit aha kharge khafira khadamara wo ga fin aha noblesse ma khadamara wo ga fin aha tofanyima khadamara wo ga fin aha dinema adine nan fara dongola man to gana ka awa ina ma meribe gine be inde na hanga dine fan kayawa ma réussir kayawa ma ira minayi na hanga dine fan haligi bore mu fana nayi nanan sugandi de na hanga dine fan hala muto fan hali se mai na birin dine na birin kuvuri mane dine da hinan tantongude me na ma se kan tongu dine mai ina ma to fain tongo dine muna na kai ina ma noblesse tongo dine muna na kai donc dine na o ma frena ina me ibuna da madi ikisi dunia ikisi langara dine na donc ona folo na dine ma après o fa défaut nun qualité bete kui itang ira fe na di ira fait unguru ifenteng ira fait c'est-à-dire il fait la ba makina des fois bon qualité beau na ga mi toroma ina ma valde fa na masara ha mi toroma amudi ne dérangerie alwa ana des fois di ku fa accepter na kui ibara me donc na kui point singe na naki point friende ifama na ram mokorinde ibara me ifama fe na ram mokorinde iragi gine femfe ku be iragi khameta femfe ku beno khameta rasto beno gine rasto point mundu naki afrika ndena nansira futi nansena futira ina ma horinti isiga mere no ma na réponse fidèle tamma isiga mere no ma era kharande pe inde na pe yomuna
dunia faribe na re futi ka programme rabara ki amalo na pays atam pays rinne Malaisie na pays il wa futi là-bas fait alors on to permis de conduite passé ma faut tabe ou bien Afrique alako irano auto ra guide hala sali auto keme sali nei kono rewa ma hira auto ra gi ibo sarira faut permis de conduite là-bas awe fameni permis de mariage na permis de mariage nana niema iri autorisé irano mariage la bade ifin di ginera ifin di kamera rewa gineron hali permis de mariage na etan kamei amuna gineira fuera ayaya ha fangana permis passé ara soto o fana osiladi o samari donc nabara amase wombe futi wontanan de bire mara wontanan de afi findiri allo fenara hasard na peut-être ala awa ramulan awa non namuna futi la futi ya nan femma kono na fale ha ya fin siga fe karamo ko ni li bombo ko ni gigile ma to ga fambe na maradi mpoen re fala feki dina na re fala ibrahima ni nan fokora donc ina siga futi fe mokorin ina futi sariye falebe futi sariye ne kine alamma miri na wama gine femfe ira gina naba na wama do fi rameta alam mera gina naba ina ne kolo hali mu fano abin na bada 100% l'air bin ba mirina na wonna on tantama on nemuma mais rasali ina ga gbegbe kolo dans l'intérêt de votre couple il va na gbegbe na appliquer ma alko wa foutira sauver donc du coup na fouti fait kui me gbegbe na nato mre ama aginekima akamekima e dogoma ne kameta ba enye bara kamali e do kameta ba ira mere bara ira gbeng ou bien ira mere bara fala gine dogo ifa dogo ben ara kurun nere mini magi krayara anu rebu mini gi krayara nanannaki iba mini kraya gbete nanna donc na kraya gbete imini na nanaki na inconvénient ni nan fama li de futi ku donc on a follow fait bien ira futi là-bas on a follow fait na ma na thème ne na épisode ne kono futi fanu raba na falla mara yere kina re parce que umbara fala futi kana ma fe na rema infidélité umbar na fala incompatibilité umbar na fala mauvais comportement umbar na fala cause des beaux-parents umbar na fala ne bi pourcentage ndinara futi kana man re cause na rema mais n'attend détail femme fide épisode betine ne bi épisode nan naki ma wa mana se fala fi onna na ran kuiki onta muslimi kame fonike muslimi gine fonike na re wa ma futi fe mwa mane wakanu lintang yami nanna association na yami yekui que ça soit ici ou bien Afrique dede pays dede o linta meni ou bien famille fanyate kui kono ina ma Guinée fen tumba gi Guinée tiki fam anatiki kami muna famma atiki ni muna famma hato fay mi muna famma ayuge adayuge anaran sa me rade bumma anaran so me yida nana muna famma donc o mu famu wayna bode khalatin
wongi be dam ma beneto kha alatin ga mengetin na hangbe duniera mfama na deuxième épisode la bali na mfama waende uma critère ma uma pourcentage ma onna re fala na re futi kanama onna re fala na re futi kanama donc alatin mfama na waende na ma mto waenda mabene a mengeti na hangbe duniera man fama na fam falde inshallah awa nanara assalamu alaikum ya da wallahi